Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti surat ngayon tayo kanbiag ita ket naggapo. Ken ipagayam tayo Anita at taga-probinsya ti Benguet. Sigun kininita, saan apudno anagan ti inlanad na iti surat na. Isuasaan tayon abaliwan. Kastoy man ti kunana iti surat na. Dear Mr. Lonely. Sakbay ti amin, kablawan kayo mampay tinaimbag nga oras dita estasyon ti radyo. Nagsuratak takayat kumatapay drama ti pakasaritaan ti biyag ko. Ket kayat kumat amanggan, noan niya ti may bagayo iti salaysayek. Mariribu kanak iti agdama. Gapoy ti nagbambanagan ti biyag mi ti asawak. Ket sapay kumata babayan ti programa yo, mabang-aran akmet, nga uray apagbitlaeng. Bueno papagayam, intay nga rutinggen ti panakay drama ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam Anita. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Apo, nagadun ti bagahe mo nagbalik bayan, bakit? Pasig nga tangag kakabalor da kita. Medyo. Uray kaskasano. Sumaya at matbasitan ti biyag tayo iti anak ta. Oh, ayan ni Jingjing. Ay, kat addamanin di ta kaaruba amaki ay ayam. Sige. Ingka nga rod ayabanan. Ibagang nga daakon. Ngam ni, di mo laglagi dawin no adayon tirik nanakin ka. Agason mo taya, ti 5 taon na di na pan nakakitakin ka. Bali talula ti tawin na di panawam. Ngam ita, 8 grade 2 nan. Iso nga rod nga ingka ayabanan. Tapno makitak matan ti anak ko. Sige, mabit lang nga rod, bakit? Nakadadot insangpet ko nga ayam ti anak ko. Ngam, apayatsak na panunot awalon ti tawin na. Mga no saanin anasang nga agay ayam kadagiti kastoy akita ti hay ayam. Ne, addadan. Ha? Babae iti nangilukat iti ridaw. Ha? Ay, Sino ka, miss? Anya ti masapol mo? kunak ngawan sa bali at tao. Sige. Ha? Miss! Oh. Sino day jay? Sakat, anyan jay suot na? Imwal-al shorts. Nilani nga tati bagbagam, bakit? Anya ako, taga-ano day jay? Kan apay ako namutlan bumalay anang ilukatlatan itiri daw to'y apartment. Napasig unay nilani kanyak, bakit? Kaya't mo asawan, masansan ti yumay na dito'y. Akasla bumalay pa yan? Saan, mat? Ngam nasingad da ka ni Jingjing. Anak, apay adi ka matagsasaon. Kit-kita anak matlatan. Anak, iso ni mami, simbang putan. Jingjing, anak, apay. Kasla din mo tamamon. Di mat ka na yung tangag sarita iti cellphone no umawaga? Mita, talaga di na payam mo asikat inana. Takasano? Boses mo lang timang mangag na. Di na mo tirupam. Anya? Kasano ang napasamak dayta? Di mo ka di impakpakita ti picture ko? Mapanakijayan ni Mami Lani. Ha? Anak! Agsubli ka! Ni, tilo ko nga ubingan. Jingjing! Agsubli ka! Jingjing! Anya ti kayat asawon jay nangag ko nga awag ti anak ko iti day jay alani. Mami, kunana? Di mon ulitin na ipangag itinam ti kasjay, ha? Mala, umay kan. Agsubli tayo di apartment. Manjak! Dito yan ka. Ay! Saan mo asaktan, Cardo? Ad-ad
Dan adi na kayat ti sumurot kan kanusaktam. May pasubo day tangaw, Bing. Alan, Jingjing, sumurot kan kini dadim. Kan kasaritam ni mamim. Dayjay ti pudpud no amamim. Isu arumbang lang a kasaritam. Ha? Ala, umay kan. Agawitan. Dagiti awan ang bain? Ha? Nita, anya tararamidam? Dagita abad-bado kas kada underwear. Asino ti akin kukwa kada gita? Ta nagpintas pa iti pan nakaurnos ta iti kabinet ko? Ha? Babaim day jalani! Kat iso ti akin kukwa kada gita! Ni, sa Awan ba inyo? Ha? Imbaglakit din ta lahat ti panagawid ko! Kat naduktalak adagos ti aramidam kardo! Manglilipot ka nga asawa! Nita, maawatan ka Diyak mama. na pulis maawatan tinaramid mo! Oh, Iso nga itamat lang! Agpili ka! Siyak kan ti anak ta! Wala dahi dya babaim! Agpili ka! Jak idiktar ti aramidem ka anakan. Ngam no siyak ti sika, pumanaw akon. Auntie, Panawa mo di asawam iti apartment nga babangan nyo. Sumapol kan iti sabali apag naudan nyo iti anak mo. talaga akas ta ti aramidak. Madurman akon ka ni Cardo. Ay wamat ni Jingching. Rumbang akadwam iti ipapanaw mo iti apartment. Tulungan da kumamang lukoy kan ko na, auntie. Ada yung amin nagtirik na ti anak ko kanya. Gabot di mat gayam impakpakita ni Cardo tiladawan ko kan ko na. Kabayatan ti kawan ko. Loko ti asawam Awan serbina nga asawa. Napanak ng gad para iti masakbayan ti pamilyami. Tapno mag-atang kumat ti kayat ko agatangan nga agpaay kada kami. Ngam apay akas jay ti inaramid na. Nita, Irresponsable lang arudan. Gaputan na paklan idi asadot. Isut gapo na anapan unot ko tinaga-broad. Ngam lino ko nakpailaang. Awan konsensya na. Isong agsina kamin. Di ka babalawan iti kasta pangadeng mo, anak. Yan numaminsan. Adamot pa ka babalawam. Tiya dayok. Dayta ka diti bagayo apaka babalawak, tatang. Wan, Imadayong tapno manggad. Inturtured ko, tinalaos nga iliw ko iti anak ko. Kastamatan iti asawak. Nagsakripisyo ngam apay aso papakan nak iti kastoy. Diyay ka din pakaragsakan na tinapatid kan kwa na. ala. Huston. Aramide mo tiyam mo mamagsayatam. Saan ka alapdan? Gaputam mok aday tati pakabang aram. Anak, di ka nagsangit, man. Siyak ti mamin. Siyak ti may pay iti amin akasapulam. Kinabilnak ni Daddy. Iso nga rod asaan ka na mapmapan iti ayan na. Daka sa taon ni dadim. Gaputad inak kinaasyan nga agrigrigat iti adayo. Tapno at dalaang maipatulod ko kada kayo. Ngam ita, tada akon dito eh. Saan ka napanawan, anak ko? Mami. Siya kun ti makaamukan ka. Ada na urnong ko adak kalmat basit agatad. Ada agpaay ka data. Nga oray sa anak pa'y amanggad. Gatangak mo ti amin akasapulam ija eskwela. Tapno awanan ti problema. kat kumusta kayo dito imakaran nyo? Ada pa'y tsak naala ija apartment api manawan mi auntie. Anya dayjay. Dagiti alikaman iti kusina. Bukod ko asapul tinaigatang kadagijay. Taalikamak dagijayan idi balasang akpailaang. Kat in kaalaan Naglaing dan ta isudat ti agusar? When auntie, inak alaan di gas range kan refrigerator. Kukwak dagijay. In kaalaan Tulungan kan amapan mangala kadagijay. Mangkita ta iti tangdanam nga agbag ka. Aday ta.
Narawar tayong dagiti alikaman. Ilugan tayong di tayo narkila majit manang nita. Wen atoy, ang aguray kayo ha. sige, At dapay sige. alaak dito apartment. Manang nita, pardasa ma. Ang mga namasangputan na kami ni Manong Kardukit, igawid na pa dagiti alikamam. Naglaingan ngay. Kukwak da kita. Isarumbang lang nga alaak. Dagita kaserola. Pundar ko dagita. Apay kit din nga ibatik nga usarenda iti babae na. Anyat ar-aramidang ditoy? Naay. Asino ka amang question kanyak iti araramidak? Kukwak dagitoy. Isarumbang lang nga itugot ko iti ipapanaw kon dito impyerno. Saan mo nga laan dagitang? Ta asino ka amang lapad kanyak, ha? Ta! Anay ko! Impaspas mo matan ti kaserola kanyak! Day ka ti maganap mo! Aglisi ka iti pagnaak! Kinabilnak ni Nita itayim may dito eh. Inala na pa yung amin dagiti alikaman dito kusina. Awan mabalinta ah. Kukuha na dagi jay. Kasano tangarudan? Awan paglutuan tan. Ingkalangan gumatang itinaluto amakan dita kanto. Ikan nakarudan na itigatang ko tamapan akon. Mabisin akon. Na. Kwarta ma. Tiamom ada kwarta? Anya? Di nakinik ni Nita iti kwarta. Isungawan kwarta. Sikapal ti makamo iti pagbiag ta. Anya? Tapangala ak kumamat iti kwarta. Bumalik ka ni ti amom. Oray kat nasingpot mat. Anya nga amo? Awanin ti amok ka nagikatakon iti pagpapayak ka sales lady. Anya? Mabisin akon. Ikan nakon iti maigatang iti kananta. Awan kwarta kulak lang arudan. Katno awan mat kwarta maks kanyak. Di saan ka namangan? Kastalang day ta? Anya? Ala, maturog kan anak ha? Agisimpak pa'y kadagiti kagawaan dito salas. Agkaiwarapay lang dagiti inyakar ta dito nga alikamen tayo. Mami, saan ka din nga umay dito ni Daddy? Diyak mo. Kan uray umay. Diyak mo't lapaster kan. Ha? O ala, mapan kan iti siled ta maturog kan, wan? Wan, Mami. Ammo ka maikawa ti anak ko iti kaawan ti amana. Nga masapol nga aklunan na. Asaan min ama kabalay iti uray kaanuman. Ada agtok-tok-tok. Ni nga ta anti maring. Weno, ni nga ta tatang. Ang dandan ito mangan terabi Apay ko mga itikas nga oras ti yumay da. Asino day ta? Siyak na ito, bakit? Ni Cardo. Ti awanan bain. Anya ti umay na alaan nito Nita, lukatam da ito Pangasim. Agsarita ta. Pumanaw kan. Saan ka apaster kan dito Iso pumanaw kan. Cardo, jak mabalin na diktaran ti anak ko iti aramidan na. Jak met kaya ti agsaw parakan ka. Tagdadata met ang nagbasol ka. No di na kan kayat, ay kat anyangay nga rod. Agbalbali ba kong tatang? Ikarik? Ay, di kag karikanyak na. Saan na siya ti pangibagam iti kasta? Ninita, ti rumbang nga kasarita. No kasta, kinasaritam ni katuganga. Uwe nanti. Kat, anyat imbaga na. Di na ka numabali na tulungan. Karbangan na dayta. Oras siya. Ti ko na alukuyak ni Nita makisinublian kan ka. Ha, nung ka. Anti? Naparparigat ni Nita ijay abroad. Nagsakripisyo para kan ka nga istambay anak asawaan na. Ngam anyat insubat mo. Sada nanaskan abaliksek Cardo. Nga umdasan dayjay apagbatayan ni Nita amakisinan kan ka. Jak itulok, anti. Di ka magsina. Gaputad da anak mi. Juan, adda anak yo. Nga mawan mo't Apolos ti maipaay mo para kan kuana.
Ni amin nita ti makakaam mo. Iso nga awan matlat serbim kan kwa na. Di na kan kayat. Imbaga datatang kan anti maring ti ipapan mo pa nagdawdawat iti tulong da. Tapno makisinublanak kan ka. Ha! Ti ammom, isakit da ka? Nita, agkarkari akon. Agbabawi akon. Awanan nila ni itibiyag ko. Iso apakawanan ako man. Pumanaw kan, Cardo. Saan kan akasapulan itibyak ko? Di nakamutan kasapulan pa'y ti anak ta. Gapota bastante ti ipapaay ko kan kuana. Pakawanan ako man. Saan na mahulit day jay? Talaga asaanan ang maulit. Gapota saan kamutan akayat. Pumanaw kan. Nakaikid din akon, Mr. Lonely. Talaga saan akon ang makisinubyan iti asawa. Napukawan na namin pinsan ti panagayat ko kenkwana. Saan lang nga day ti makagapo? No diket, awan met apulos ti makita apang gapwak ang makisinubyan pa kenkwana. Awan panggedan na. Ket no makisinubyanak, kaslak lamangalay ti palamutek, apulos met adjakon pakailanudan. Dahito iti pakasaritaak nga agingga ita, ket pakaburburi-burak. Gaputa di met agsarsarding ni Cardo, amang rengreng kanya. Kastan ket agyamanak iti panangidrama yo iti surat ko. Ito'y pagayam yo, Nita. Para kanyak pagayaman nita, husto ti naramid mo. Tanyat serbi ti asawa, adi matagpursigi para iti pamilyana. Iso ti lalaki, ketrebeng na kuma nga iso ti mapanmangged para iti pamilyana. Saan ket nga iso ti paduulan iti asawa na. Alakastan, ket agyamanak iting ka pa nagsurat. Bueno papagayam, ingkay nangyagan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni Pagayam Anita. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Agyaman kami tingkay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.